Nakai Omashi Radio he onuɔ nɛ. No ji maŋbii. Ŋmɛnɛ wɔsaa wɔba ekoŋŋ. Ni ŋmɛnɛ, ni ji sane ni wɔkɛbaaba nyɛgbɛ. Nɔ ba ni efee tamɔ Ga eya sɛɛ aloo blɔfo baakɛɛ akɛ esinki yɛ nu lɛ mli. Wɔ no ji ŋmɛnɛ sane ni wɔkɛba ŋmɛ jara mli ni, minine eshɛ Nii Bongo, ekɛɛ mitsɛ lɛ akɛ Nii Bongo. Kɛ agbɛnɛ Nii Lai, amɛbɛ shi yɛ biɛ ni mikɛ amɛ baana sane gba. Nyɛmimɛi, miikpee nyɛ kɛmiiba Omashi Radio lɛ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɔɔ jogbaŋŋ. Duromɔ naa. Yoo, wɔda Nyɔŋmɔ shi. Ni mikɛbaaje ni ji Nii Lai ŋɔɔ. Anyɛ nu Lai. Miitao ni okwɛ nyɛ, wɔ ni agbɛnɛ mitsɛ bo nɔ. Miikwɛ nyɛ. Nakai. Ni sane ni mikɛba ŋmɛ jara mli ni tsɔɔ akɛ efee tamɔ kɛ okwɛ Ga eya sɛɛ. Kɛ okwɛ Ga nɛɛ po lɛ, efee tamɔ ebaawa, like, efee wa dani ona akɛ mɔ ko miiwie Ga po. Wɔ, miitao ni wɔkwɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli. Kɛ okwɛ, mɛni ji naagba aloo mɛni kɛ enɛ ba ni efee tamɔ Ga eya sɛɛ, ni wiemɔ krokomɛi bo hu lɛ eya nɔ. Bɛ enɛ lɛ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Bɛ nɔ ni baaha ni Ga aya sɛɛ ji akɛ shi Ga, wɔsumɔɔɔ nɔyaa. Kɛ onyɛmi yaa nɔ, bɛ mɔ ko miitsɛ. Bɛ wɔsumɔɔɔ wɔhe. Wɔsumɔɔɔ wɔhe. Okay, okay. Wɔ kɛ mɔ ko yaa nɔ, asumɔɔɔ ni mɔ yaa nɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔsumɔɔɔ wɔhe wamɔ. Wɔsumɔɔɔ wɔhe wamɔ. Ni Ganyo sumɔɔɔ ni tamɔ ekolɛ ebaanyɛ e-create nɔ ko ni enyɛmi Ganyo aba ni ebatsu. No hewɔ shi ni mita nɛkɛ, miile Gamɛi abɔ ni amɛfee nɔ ko pɔtɛɛ. Nɔ ko tamɔ nitsumɔ. Nitsumɔ nii, ni ekolɛ ewo mɔ ko akɛ shi mɔ aba ni ebatsu. Mɛi fioo pɛ ni nakai mɛi diɛŋtsɛ, no po diɛŋtsɛ wa. Dani ekolɛ ebaatsɛ mɔ ko akɛ shi oo, minyɛmi, mifee nɛkɛ nɔ ko, no hewɔ ba ni obatsu eko. Because of ekolɛ wɔsubaŋ ni wɔhiɛ. Shi fɛɛ sɛɛ, esa ni wɔkwɛ ni nakai nibii lɛ fɛɛ eshi jɛmɛ koni Ga ahi aha wɔ fɛɛ. Yoo, nakai, nyɛminuu, no lɛ, tamɔ bɔ ni owie nakai nɔŋŋ, lɛɛlɛŋ kɛ mikɛto nɛkɛ adafitswaa, ni ji nitsumɔ kui tamɔ wɔkɛɛ lɛ akɛ radio station nɛɛ, kɛ oba Ga nɛɛ, wɔyɛ ni ji, kɛ obaakane ni tsɔɔ akɛ bɛ mɛi, amɛnɔ loo amɛ radio station ni ji Gamɛi anɔ ni, eshɔ ni ji 30. Makɛɛ lɛ akɛ ebaanyɛ eteke nɔ po fe nakai. Shi ewa akɛ obaana akɛ, enɛ akɛ Ga radio station, aloo Ganyo nɔ ni ewa waa. Nii Bongo, sane lɛ, mikɛ ŋmɔ yɛ, bo mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Klɛŋklɛŋ miiŋa toibolɔi fɛɛ. Amen. Agbɛnɛ miida bo shi akɛ, amen, ŋmɛnɛ, kɛ mi eba, ni wɔbaagbala saji fioo. Mi mina akɛ wɔ nɔŋŋ wɔfeɔ wɔhe, wɔ Gamɛi nɔŋŋ wɔfeɔ wɔhe. Nɔ ni klɛŋklɛŋ ji, wɔwaaa wɔhe, wɔleee bɔ ni awaa, mitsɔɔ, wɔbaawa wɔnyɛmi Ganyo. Aloo Ganyo baawa enyɛmi Ganyo. Shi wɔyɛ Gamɛi pii ni amɛhiɛ gbɛnaa yɛ maŋ nɛɛ mli. Bo ona, but one thing ni mina ji, jeee akɛ shi ekolɛ esumɔɔɔ ni ebaawa enyɛmi Ganyo. Shi ena akɛ kɛji ehe enyɛmi Ganyo kɛkpɛtɛ lɛ, ni ji nitsumɔ aloo nii ni sa ni afee lɛ, eyaŋ nɔ. Ejaakɛ kɛ eba, ele akɛ oo, eyapa Ganyo. Aloo mɔ ni ehe lɛ nitsumɔ mli lɛ Ganyo ni hewɔ, kɛ eba ekɛ nitsumɔ baashwɛ. Ona, agbɛnɛ lɛ hu lɛ, mina nii lɛ hu tamɔ, bei pii lɛ hu amɛnaa tamɔ wɔnyɛmi Fantemɛi aloo Ayigbemɛi, kɛ amɛ moŋ kɛ amɛhe amɛ, amɛbaanyɛ amɛtsu nii lɛ fe wɔ Gamɛi. Shi mina akɛ jeee nii akpa ni, ejaakɛ Ga Mashi lɛ Ga maŋ nɔ. Ona, no hewɔ kɛji onukpai yɛ ni anyɛ agbele nitsumɔ agbo agbo ni abaanyɛ ahe mɛi ni ji Gamɛi, ni wɔnyɛ wɔwo Ga Mashi lɛ, mina akɛ shi nii kpakpa ni. Ona, magba bo sane fioo lɛ. Ni sɛɛ nɛɛ mitee miyatao apaa ko. Ni mitee lɛ, ni miyana onukpa ni yɔɔ jɛmɛ. Ni mikɛfɔ ehiɛ akɛ oo, ntsɛ, nɛkɛ kɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ ji nɔ ni miitao ni ofee aha mi. Shi nɔ ni baajɛ naa ni ebaakɛɛ mi nɔ ji, ebi mi akɛ mɛni nyo ji mi. Ni mikɛɛ lɛ akɛ Ganyo ji mi. Ni ekɛɛ oo, amɛnitsumɔ, amɛheee Gamɛi yɛ amɛnitsumɔ mli. No ona akɛ shi nitsumɔ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Nakai nitsumɔ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. No ona akɛ bɛ amɛmiitao amɛwo amɛnɔ lɛ mashi jogbaŋŋ. Ona, shi wɔ nɔŋŋ wɔsumɔɔ mligbalamɔ. Agbɛnɛ lɛ hu, ena nii lɛ tamɔ kɛ bo ba pɛ, wɔsɛɛ, kɛ ehe bo yɛ nitsumɔ mli lɛ, be ni ebaana, otsɔ ehe, owie esane. Ejaakɛ bɛ wɔsubaŋ hu fata he. Nakai. Hewɔ mina akɛ subaŋ hu yɛ factor ni. Shi jeee akɛ abɛ mɛi ni baanyɛ awa Gamɛi, aloo Ga nyɛɛɛ ema shi. Onu mi shishi. Hewɔ moŋ lɛ nɔ nakai moŋ mina lɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, no ji lɛɛlɛŋ saji lɛ efa kɛkɛ. No mli lɛ, be mli lɛ, mikwɛ lɛ akɛ ekolɛ ni wɔsumɔɔɔ nitsumɔ, asumɔɔ nitsumɔ, wɔsumɔɔ bɔ shi wɔsubaŋ hu, no hu ekwɔ. Bei pii lɛ ona akɛ shi wɔsumɔɔɔ nitsumɔ hu, aloo laziness fioo yɛ mli. Because Fantemɛi aloo wɔnyɛmimɛi komɛi ni jeee Gamɛi, ja amɛkɛjɔɔ wɔ. Abaakɛɛ akɛ Nkranfoɔ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔɔ nitsumɔ. Amɛsumɔɔɔ nitsumɔ, atsu amɛ ni abaye. Kɛ tsu po ni eyɔɔ ni esa ni ekɛ enyɛmi bi aloo nɔ ko ni ewɔ mli lɛ, ekɛ tsu lɛ baa rent. Ona, ni ekɛ lɛ fɛɛ aka agbo naa. Ona, shi tsɛbelɛ jeee nakai ni. Because mina akɛ Ga ni wɔyɔɔ, Ga da waa. Ni bianɛ Ga nyɔ. Ona, no hewɔ kɛ wɔnyɛɛɛ wɔfee nɔ ko ni enyɔ nɔ ji no. No hewɔ kɛ wɔnyɛɛɛ ni wɔdamɔ shi jogbaŋŋ ni wɔbaawo Ga ama shi lɛ, mina akɛ bɛ wɔta shi nɛkɛ nɔ ni mɛi krokomɛi moŋ baajɛ naa abaye Ga yɛ wɔdɛŋ. No hewɔ bianɛ wɔhiɛ ekomefeemɔ aloo mɛni okɛɛ? Nakai. Anɔkwale. Ekomefeemɔ kɛ mɛni? Ekomefeemɔ, kɛ agbɛnɛ lɛ hu lɛ. Nakai. Kɛ mɛni? Kɛ agbɛnɛ lɛ hu lɛ, wɔjie nɛkɛ nti nti subaŋ ji nɛɛ, awie mɛnɛ yɛ nitsumɔ mli. Ekolɛ, ni ojɛ shia oba. Esa ni oba ni obata shi ni okwɛ nɔ ni baanyɛ awa ni nitsumɔ aya nɔ. Shi okɛ shia sane ba. Okɛ weku sane ba. Okɛ mɔ ko ni, mitsɔɔ, nibii komɛi ni ehaaa nɔyaa yɛ nitsumɔ mli fɛɛ, okɛbaaba nitsumɔ mli. Mina akɛ nakai nibii lɛ fɛɛ, egbeɔ nitsumɔ shi. Yoo, maŋbii, no ji lɛɛlɛŋ wɔmiikwɛ Ga, ejaakɛ kɛ okwɛ bianɛ, Ga eya sɛɛ kwraa ni kɛ mikai be ko ni eho lɛ, ni tsɔɔ akɛ kɛ oba Ga, Ga wiemɔ akɛfɔɔ la, aloo akɛlaa lala. Kɛ mikai Obugbakmɛi, Sizomɛi, Castro the Destroyer mɛi, no mli lɛ Ga ji nɔ ni dominate-ɔ. Shi bianɛ, no ji Ga efee kpaako efee tamɔ mɛi ni amɛba hu amɛfee tamɔ amɛwa fioo fioo, kɛ olaa lala yɛ wiemɔ kroko mli lɛ, akɛ Ga hu, olɔ mli fioo fioo kɛkɛ, ekɛya shi tsutsu ko lɛ, no ji Ga sɔŋŋ akɛlaa lala, ni eŋɔɔ hu diɛŋtsɛ jeee nɔ ko bibioo. Shi kɛ mabi nyɛ mibi akɛ, ani kɛ okwɛ wiemɔ diɛŋtsɛ hu, miitao okwɛ wiemɔ diɛŋtsɛ hu. Efee tamɔ wiemɔ hu efaaa yɛ maŋ mli. Ni kɛ okwɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, awiewie, miitao akɛ bɛ wiemɔ kroko bɔ awieɔ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Kɛ okwɛ, wɔhiɛ ni gboɔ akɛ wɔbaawie, aloo abaale akɛ Ganyo ji wɔ, aloo wɔhiɛ gboɔ akɛ wɔbaawie wɔ Ga, aloo kɛ fɛɛ akutso mli ni wɔyɔɔ ni mɛi amɛfa fe wɔ. Nii Laryea, mikɛbaa start kɛjɛ bo. Mibɛ too sure akɛ shi wɔhiɛ ni gboɔ. Shi mina nii akɛ shi nibii lɛ efee city lɛ. Mɛi fɛɛ mɛi ni jɛɔ other regions kɛbaa, biɛ nɛɛ nɔŋŋ amɛba trade-ɔ yɛ. Ni Gamɛi, amɛsumɔɔɔ nitsumɔ, Gamɛi sumɔɔɔ nitsumɔ. No hewɔ mɛi ni sumɔɔ nitsumɔ, amɛba city lɛ, amɛba amɛmiitsu nii. Ni amɛkɛ amɛwiemɔ ni amɛwieɔ yɛ amɛmaŋ mli lɛ, amɛkɛ fɛɛ ba biɛ, ni amɛkɛ trade yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔ hu, instead ni esa ni wɔye wɔnɔ nɔ, ni wɔ hu wɔnyɛ wɔwie wɔnɔ. Rather moŋ kɛ wɔtee lɛ, ni wɔ follow amɛ, amɛwiemɔ ni amɛwieɔ, wɔ hu wɔwieɔ eko. Kɛ gbɔmɔ tee ni eyahe nii lɛ, kɛkɛ ebi, mipaatsɔ, wei eya hi. Instead ni esa ni ebi akɛ wei nɛɛ enyiɛ. Koni mɔ akɛ bo akɛ nu. Koni bo hu okɛɛ lɛ akɛ lɛ hu eya ni eyakase. Because nɔ fɛɛ nɔ akaseɔ. No once ni eba Ga, esa ni lɛ hu enyɛ ekase Ga. Kɛ wɔ hu wɔtee emaŋ mli lɛ, wɔ hu wɔbaakase emaŋ wiemɔ ni wɔ hu wɔwie. No lɛ hu esa ni ekase Ga. No mibɛ sure akɛ shi hiɛgbomɔ ni wɔhiɛ gboɔ. Wɔhiɛ gbooo, Ga wɔhiɛ gbooo nɔ ko. Shi mɛi yi ebafa. Ashanti, Fante, Ayigbe, mɛi yi ebafa. Yɛ traffic mli kɛ nibii fɛɛ, amɛsɔŋŋ amɛhɔɔ nii. Ni market lɛ ebɛŋkɛ wɔ Gamɛi nɔ, shi wɔtara shi yɛ wɔshia mli. Ni wɔkɛ wɔnine wo wɔlagba teŋ wɔta shi. Ni amɛ moŋ, amɛmiifee nɔ ni esa ni amɛfee yɛ maŋ mli. Amɛmiiye jara yɛ maŋ mli. Ni wɔ moŋ kɛ wɔtee lɛ, kɛkɛ wɔtee wɔmiibi amɛ sane yɛ tsui lɛ mli nɔ, no wɔhɔɔ Ga, amɛye wɔnɔ. Nakai ji bɔ ni mawie lɛ. Yoo, Nii Bongo. Kɛtsɔ bɔ ni minyɛmi Lai wie lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ. Jeee akɛ wɔhiɛ gbo. Shi mina akɛ hiɛtoo ko, hiɛtoo naa ni. No hu fata he. Agbɛnɛ lɛ wɔnyɛmimɛi ni amɛfafa gbɛ ni amɛbanina wɔ yɛ Ga. Efee tamɔ, at the end of the day, wɔ use one language kɛmiifee, mitsɔɔ, kɛmiifee wɔnɔ fɛɛ nɔ activities fɛɛ. Shi mi nɛkɛ lɛ kɛ miyahe nii lɛ, miwieɔ akɛ oo mahe nii. Kɛ bo, be ni owie bo Twi aloo Ayigbe lɛ, mi lɛ miwie Ga. Onu mi shishi, mibɔ mɔdɛŋ akɛ shi at least before mashi bo lɛ, aloo be ni mahe nii lɛ maya, bo hu onu nɔ ko ekolɛ mɛni obaahe aloo enyiɛ. Onu mi shishi, mina akɛ bianɛ Ga, wɔye fa, wɔye fa yɛ Ga waa. Ni be ni eba lɛ efee tamɔ mɛi krokomɛi ji mɔ bɛ he Ga yɛ wɔdɛŋ. Bɔ ni, no, kɛ okwɛ mi lɛ, mina akɛ jeee hiɛgbele ni, shi wɔnɔ wɔfeɔ. Ejaakɛ obaana onyɛmi Ganyo ni ekɛ enyɛmi Ganyo nɔ wie Twi aloo Fante, ebɛ hiɛgbɛ nɔ. Ona. No kɛji enɛɛmɛi fɛɛ yahi lɛ, mina akɛ fioo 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 lɛ ebaatsake. Kɛtsɔ ŋaawoo mli, kɛ agbɛnɛ nikasemɔ, education ni wɔbaaha mɛi. Onu mi shishi, ni ji wɔnyɛmimɛi Gamɛi, wɔha ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi Ga wɔnɔ ni. Esa ni wɔwo Ga lɛ damɔ shi jogbaŋŋ, koni enyɛ eye emuu. Yoo, tamɔ bɔ ni owie lɛ, eha ni, enɛ kɛkɛ kai over the weekend lɛ. No ji, ni wɔtee, afee nɔ ko fioo ni wɔtee, wɔmiiwie Ga kɛ, agbɛnɛ ŋwɛi Blɔfo kɛ Dangme. Amɛba, bɛ amɛjɛ, ena amɛbaajɛ kɛba. Aba, mɔ ko miiba, mɛni hewɔ esa akɛ wɔwie Twi, wɔkɛɛ lɛ akɛ daabi, wɔyɛ Dangme shikpɔŋ nɔ, hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiiwie Ga ni wɔmiiwie Dangme kɛ Blɔfo. Wɔkɛɛ, majiatsɛmɛi ni amɛba, amɛkɛɛ amɛnuuu Blɔfo po lɛ. Kɛ ani kɛ onuuu Dangme kɛ nii nɔ, kɛ Blɔfo hu onuuu. Wɔnyɛ wɔwie. In fact, ona akɛ emli fu waa, akɛ emli afu, ejaakɛ wɔmiifa wɔnii nɛɛ, wɔwiemɔ, ni wɔmiibu wɔwiemɔ, bɔ ni afee ni wɔwiemɔ lɛ hu ekpa sɛɛ sɛɛ, asi lɛ wɔbɛ hiɛ tamɔ bɔ ni amɛwiemɔ eyɛ hiɛ. Ni wɔ, eji nɔ ko ni lɛɛlɛŋ tamɔ bɔ ni owie ebaawa jogbaŋŋ, kɛji wɔ fɛɛ wɔbaafee nakai. Kɛ otee obaahe nɔ ko aloo otee he ko lɛ, bo klɛŋklɛŋ kɛ obaawie, obaawo o Ga loo Dangme wiemɔ. Okɛ okɛwie dani mɔ kɛɛ bo akɛ oo, ani minuuu lɛ, no lɛ, kɛ eko Blɔfo loo nɔ ko lɛ. Shi mi lɛ, no mli lɛ ebashɛ be ko lɛ, kɛ mikɛ bo wie Ga loo Dangme nɔ ko nu lɛ, no mli lɛ, mikɛ bo wieɔ Blɔfo lɛ. Be ko ni ewie mi nakai mifeɔ nii, mikɛ bo baawie Blɔfo moŋ ejaakɛ efee tamɔ kɛ mikɛ bo wie owiemɔ, bɛ oye nɔ, nakai ji nɔ ni mi hu mina lɛ. Ni mina lɛ akɛ Blɔfo lɛ ni mikɛ bo wieɔ, ejaakɛ Blɔfo ji nɔ ni wɔkɛfeɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ yɛ maŋ nɛɛ mli. Nakai, nakai. Lɛɛlɛŋ. Jɛmɛ, ani maba mli fioo. Ba mli, ba mli, gbɛ ka. Gbɛ ka, gbɛ ka. Maba mli fioo akɛ shi Blɔfo wiemɔ, no ji nɔ ni matsɛ lɛ akɛ shi wɔ colonial masters lɛ, mɛi ni baye wɔnɔ yɛ Ghana. No nɔŋŋ amɛ awieɔ moŋ. No jɛmɛ gbɛ ekolɛ mikɛ bo kpaaa gbee fioo. Because Fante kɛ Ashanti kɛ Ayigbe, nakai languages lɛ fɛɛ Ghanaian language ni. Blɔfo lɛ jeee wɔ language ni. Wɔ, no lɛ wɔkase. No nɔŋŋ akɛtsɔɔ wɔ nii yɛ school. Wɔ ni wɔha ni eba lɛ nakai. Shi yɛ gbɛ ko naa, esa ni wɔha ni akɛ wɔ local language lɛ moŋ atsɔɔ wɔ nii yɛ school. Ni wɔnyɛ wɔfee nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Because mibɛ sure akɛ shi awieɔ Ga yɛ America. Matsɛ lɛ akɛ mɛi ni ji Americans jogbaŋŋ, mibɛ sure akɛ shi amɛtsɔɔ Ga yɛ America. No kɔkɔɔkɔ, te nɔ ni akɛ a-use akɛ Ghanaian language lɛ? No lɛ ja wɔ fɛɛ baajɛ wɔ ekomefeemɔ ni a-choose akɛ shi oo, wɔbaa-use enɛ aloo mɔ fɛɛ mɔ bɔ ewɔ mɔdɛŋ ni okase. Tsu yɛ nɔ ni wɔmiiwie po akɛ no nyɛ wɔyɛ ka choose emɔ. Just akɛ akɛfee ko kɔle. Afee ko lɛ ni nɔ jogbaŋŋ ni eba shi a-choose Twi akɛ no ji Ghanaian language. Ni ole nɔ ni kwɛ akɛ abaafee, ni ji kwɛ education service kɛ abaafee ni up to now afee ko ni edɔ mi waa. No mli lɛ, akɛ abaafee akɛ, kɛ oyɛ Ga-Dangme kpokpaa nɛɛ nɔ ni ji Greater Accra Region lɛ, abaa-use Ga-Dangme kɛtsɔ, ni tsɔɔ akɛ no ji, ni ji local nii nɛɛ ni wɔ use. Dialect. Dialect ni wɔkaseɔ, school, wɔkɔ lɛ kɛ otee, ona akɛ school lɛ komɛi atsɔɔ Ga yɛ jɛi. Bianɛ kɛ oba Ga-Dangme kpokpaa nɛɛ nɔ, schools pii atsɔɔ Twi kɛ nibii yɛ jɛi. No mli lɛ, kwɛ akɛ atao afee policy akɛ Ga-Dangme kpokpaa nɛɛ nɔ, abaatsɔɔ Ga kɛ Dangme yɛ schools lɛ. Kɛ otee Ashanti kpokpaa nɔ, no hu abaatsɔɔ Ashanti Twi. Although nakai ji bɔ ni esa ni amɛfee lɛ. Abaa-use Ashanti Twi yɛ jɛi nakai. Shi nakai policy afee, agbɛnɛ akɛ atao ni abaawo Ghanaian language nɛɛ. Ni sɛɛ nɛɛ nɔ, nɔ ni nɔ ji Ashanti, ni ji Twi lɛ, no ji nɔ ni awo akɛ Ghanaian language. Nakai. No, no. Shi just akɛ afee ko lɛ nii nɛɛ lolo ni kpaako abaajie lɛ kpo jogbaŋŋ. Shi that is the, nɔ ni a-set, plan kɛ nɔ fɛɛ nɔ a-set, no, no. Agbɛnɛ nɔ kome ni yɔɔ sɛɛ ji nakai bianɛ Ga akpa tsɔɔmɔ yɛ wɔ school ji amli. Bianɛ atsɔɔ Ga. School ekome ekome ni obaana akɛ atsɔɔ Ga shi. Nɔ ni shwɛ fɛɛ lɛ, mɛi krokomɛi amɛwiemɔ. Eji nɔ ko ni eyɛ naagba waa. Wɔ sane nɛɛ, miitao ni wɔfo talɔ koni sane nɛɛ ona, wɔtao be ni wɔkwɛ mli jogbaŋŋ ni wɔgbala Nii Adama, ni ji Coach Ade, Coach Adama Ade. Hu kɛba koni lɛ hu, akɛni Ga, ona akɛ ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ, wɔtao be koni lɛ hu ebafata wɔhe ni wɔjale nibii anɛɛ, aloo nibii nɛɛ mli jogbaŋŋ. Nakai, nakai. Bɛ nyɛmimɛi, wɔbaafo talɔ yɛ biɛ koni fɛɛ sɛɛ wɔkwɛ ni wɔtsa wɔwiemɔ ejaakɛ esa akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔtswa Ga wɔma shi. Nakai. Ni kɛ wɔfee nakai, ebaaye bɔ wɔ fɛɛ. Nakai. Wɔnyɛmimɛi, bɛ nyɛle, kɛ ale nɔ yɛ nɔ ko wiemɔ dani wɔbaaya. Nii Lai, kɛji ale nɔ yɛ naagbee wiemɔ ko koni okɛ shwie jara mli koni mikɛha Nii Boŋɔ kɛkɛ wɔmu nɔ fɛɛ nɔ naa. Minaagbee wiemɔ ni yɔɔ wiemɔ ji akɛ shi, bɛ eshwɛ be kukuoo ni abaafɔ oshiki lɛ. Nakai. No, mɛi ni nɔ. Ni ji mɛi ni nɔ. Mɛi ni nɔ. Nakai. Kɛ buulu anifeemɔ yɛ wɔ akutso lɛ mli lɛ, wɔmiikpa amɛ fai. Politics lɛ jeee nɔmɔ. Jeee bei, shi wɔ fɛɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. No, wɔhaa ni toiŋjɔlɛ aba wɔmaŋ. No pɛ miyɔɔ kɛɛmɔ kɛha maŋbii. Mɔ kuku pɛ ni mawie ji, mi nɛkɛ mishwaaa mihe, mishwako mihe hu akɛ Ganyo ji mi. Hewɔ ma-urge Ganyo fɛɛ Ganyo ni, tamɔ bɔ ni wɔtsɔ hiɛ wɔwie akɛ jeee hiɛgbele naa ni. Shi Fante baakɛɛ boapa yɔɔ, tamɔ eko nɔ mifeɔ nɛɛ, onu mishishi, hiɛtoo naa akɛ shi asumɔɔɔ ni abaawo wiemɔ ni wiemɔ aya. Hewɔ makpa Ga fɛɛ fai akɛ shi, omɔ ni ohiɛ egbo ni obaaya ni obaajie wiemɔ kpo lɛ, hiɛgbele akɛfeee nɔ ko. Shi moŋ lɛ, owo, owa ni wɔwo wiemɔ wɔma shi. Agbɛnɛ lɛ hu oshiki be eshɛ. Wɔnyɛmimɛi Gamɛi kɛ Fantemɛi, Ayigbe, mɔ fɛɛ mɔ, kɛ be lɛ shɛ, oya o-polling center kɛ o-nose mask ni oya vote. Okafee party party sane yɛ jɛi. Oya vote, kɛ ogbe naa oba shia, obatao nɔ ko oye, oka shi fioo kɛta be ni atsɛ results lɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Nii Boŋɔ, bo hu oyiwaladɔŋŋ. No ji maŋbii lɛ. Wɔbakwɛ saji lɛ mli fioo, be ni sa mli wɔbaasa wɔku wɔsɛɛ wɔba ni wɔbajara mli jogbaŋŋ wɔha maŋbii lɛ akɛ ehia waa akɛ wɔbaabɔ mɔdɛŋ koni Ga ni esɛɛ, esa akɛ ebɛ ehiɛ kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Kɛtsɛ lɛ fɛɛ dromɔ ko hu, wɔkɛ shikome ko hu akpeɔ.